Kulumakli siya lesil itagwa Jesucristo hoy baom San Mateo. Maani na ruang chik angelak chiruk hibakak echalre. Spanakshik taril hunak ut tishrali hunchik. Malaktishkesh chol riking hunak ut tishtzertana li hunchik. Inka narutish angelak chirul lios ut chirul tumin. Hokanak ninkiere. Mishike chol chikoslak chirish le chuam karute tseka. Chimoko chirish le tsekwal karute tikib kui erib. Mainka tabi khwallok li kachuam chiruli katsekem ut li tsekwalek chiruli akeh. Ilumakep li shikanel shul li nike rupupik chiruchosha. Inka nike auk chimoko nike kolok chimoko nike tamok saib li shkole balem. Ut li chirel chukwa na cholanin kreb. Mainka tabi kashal lokesh la esh chirueban. Ani ere la esh taruang chistikbal kui bakutub listeram. Ustanashik kichol chishkoslankil. Utkaut naknashik echol chikoslak chirishlera. Chikere tal ebli utzog sapim. Charu nekeki inkan kesh takwasirip chimoko nekekino. Outline ninkiere nak chimokolak Salomon sa chishkunil lishnimash lokal kish tikibrip kama hunak reban. Wilios hokain nak nashtikip lipim likuan kanakwan chirutzul taka utulak takutmang sasham. Wainka tabi qashal numtajenak chik tishbano ere laesh tikaching nakwile pava. Hokautan mishik echol chikoslak chimukuteye. Karu takatseka. Karu takuk. Karu takatekip wikip. Chishkunilain nikesh kosla limaka esh pava. Aban aknashnaw lecho shail yukwa naknekerahru chishkunilain. Sikumaksh penkwa lishnimakwal akwabehiom lios utliti kilal linachal krikin. Uchishkunil linekerah tak emang chak ere choksako. Mishik becho chikoslak chirish likutan gulak, spanak likutan gulak, takwang kakwish koslan kilrish. Sakalak lichak kilal redi honghong chikutan. Ratin likakwa